Lucas Kapitulo 3. Kimbanwang 15 ni pangayari ng Tiberio Cesar. Kanita, Poncio Pilato, Gobernadorya Judea. At Herodes, Tetrarkaya Galilea. Ating kapatid ng Filipo, Tetrarkaya, kinglabwad na ng Iturea at Traconite. At Lisanias, Tetrarkaya Abilinia. King katasan dang pangasaserdote di Anas at Caifas, dinatang ing amano na ning Diyos kang Juan, ay anak ng Zacarias, karin king ilang. At iya, mineya king hanggang labwad ang makabebe king Jordan, panaral na, ing binyag ning pamanisi, king pangapatawaran ning pagkasalanan. Antimo ing makasulat king libro karing amano ng Isayas amanula. Ing suwala na ning metong ako kulisak king ilang. Isadyaye ing dalan na ning Ginoo. Tuliran nyo lang ding kayang dakla. Ing balang sao mitambunan niya at mibabaya ding balang bundok at bundok-bundukan. At tumulid ing baluktot at ding dalan agurul ni patagla. At inganggang laman, akit na, ing pamangabos na ning Diyos. Uli nita, nga na karing kekaldan alulwal apabinyag keya. Daing kamamalu, ninong may nga mano ke kayo, at tumakas ko king muwang daratang. Munye ko ping bungang karampatan king pamanisi, at eyo pagmulan sa sabihan king lubyong sarili. I Abraham yagib pami. Uling ako, sasabihan ko kay kayo. Kinging Diyos, arapat na, agyang kareting batu ang mitalakad anak ng Abraham. At nginimurin, ing palakul makabili ya karing uyat da ding dutong. Ing balang dutong ay pinmunye mayap abunga, makutod ya, at miyugse king api. At ding malda kukot nande, ngara. Nanupin ing sukat daptan mi. At may kibatya nga nakarela. Ingati nga duwang kay malanan, idake ne ing ninumang ala. Ating-ating kanan, daptan na naman ing makanyan. At dinatangla naman ding manyingil buwis, balang mabinyag, at sinabi rakeya, Maestro, nano ing sukat daptan mi? At sinabi na karela, nako mangwa maigit king makautos kay kayo. At kitnan daya naman ding kawal, ngara, at ikami, nano ing sukat daptan mi? At sinabi na karela, eko mangwa kaninuman king bigla, ni eya daralum ing ninuman, king kamalyan, at makagyu kayo, king kekong upa. At antining manayaya ing balayan, at ding sablang tao, mitatuwala, king karelang puso, tungkol kang Juan, nung iyagalang ing Kristo. May kiba siya Juan, nga nakarelangan. Ako king katutuan, bibinyaganda kayo king dano. Dapot datang ya ing metong alalupang mayupaya kanako. Ay ako man bagi kalag king tali ding kayang sapin. Ya, binyaga na kayo king Espiritu Santo at king api. At king pamepena at king gamat na. Banglinisan ning tune ing kayang pidadaran. At tipunan na ing trigo king kayang bangan. Dapot ing are, silaban na king aping matatda. Uli nita, king miyaliwang dakal akausukan, penaral na ing maya pabalita king balayan. Dapot ti Herodes at Tetrarca, andining sebyana ni uli ng Herodias ay asawa na ning kapatid na. At ngiyanggang depata ng dewakan Herodes.
Digdag na iti kinanggang niya liwa, inya kilong ne iwan hing sukulan. At milyari ay niyang mabilog balayan may binyag na. King Jesus may binyag niya naman, at inyang manalangin niya may buklat niya ing banwa. At tinipaya babona ing Espiritu Santo tingaske akatawan antimong patipati. At ating meto nga swala amen di batan banwa. Ika ing anak kong kaluguran, keka at yu ing tula ko. At Jesus murin kanita, at inenganggang 30 banwa, inyang migmulayang tinuro. Anting may balak, anak ng Jose, ay anak ng Eli, ay anak ng Matat, ay anak ng Levi, ay anak ng Melki, ay anak ng Hanay, ay anak ng Jose, ay anak ng Matatias, ay anak ng Amos, ay anak ng Nahum, ay anak ng Esli, ay anak ng Nagay, ay anak ng Maat, ay anak ng Matatias, ay anak ng Semei, ay anak ng Jose, ay anak ng Huda, ay anak ng Joana, ay anak ng Resa, ay anak ng Zorobabel, ay anak ng Sealtiel, ay anak ng Neri, ay anak ng Melki, ay anak ng Abdi, ay anak ng Kosam, ay anak ng Elmodam, ay anak ng Er, ay anak ng Josue, ay anak ng Elizer, ay anak ng Horim, ay anak ng Matat, ay anak ng Levi, ay anak ng Simeon, ay anak ng Judas, ay anak ng Jose, ay anak ng Honam, ay anak ng Eliakim, ay anak ng Melea, ay anak ng Mena, ay anak ng Matata, ay anak ng Natan, ay anak ng David, ay anak ng Isay, ay anak ng Obed, ay anak ng Boaz, ay anak ng Salmon, ay anak ng Naason, ay anak ng Aminadab, ay anak ng Arni, ay anak ng Esron, ay anak ng Fares, ay anak ng Huda, ay anak ng Jacob, ay anak ng Isaac, ay anak ng Abraham, ay anak ng Tara, ay anak ng Nakor, ay anak ng Serug, ay anak ng Ragaw, ay anak ng Palek, ay anak ng Heber, ay anak ng Sela, ay anak ng Kainan, ay anak ng Arfaksad, ay anak ng Sem, ay anak ng Noe, ay anak ng Lamek, ay anak ng Matusalem, ay anak ng Enoch, ay anak ng Hared, ay anak ng Maleleel, ay anak ng Kainan, ay anak ng Enos, ay anak ng Set, ay anak ng Adam, ay anak ng Diyos.